Jo, an do si mer da rëm fir eng weider Episode vu Pokémon Go meets Pokémon Trading Card Game. Jo, ech hunn en Pokéstop nieft mengem Haus hei a mir maache mol e klengen Team Rocket Fight. Bréngen wir den Stein ins Rollen, brénge mer souzesoen hei d'Steng bëssen un d'Rullen, op Lëtzebuergesch gesot. Sichen awer elo nach e Waasser-Pokémon aus. Kucke mol, ob ech do eppes Schéines hunn. Wat huele mer dann? Oh, Shiny Garados. Mir huelen, wat huele mer nach? E Kyogre am Shiny. An hanne loosse mer de Sumpex emol, wann et schif geet, goen. Also och Team Go Rocket Kämpf, déi sinn, mengen ech, 2020, 1999, äh, Quatsch, 2019, hoppla, falscht Joer hei erwëscht. Mä maache mol eise Shiny Garados bëssen hei, wierme mer eis op. Dat mer gläich eng Hütt op Nassenschweif kënne maachen, pardon. An jo, lo war ech schon 1990 oder esou, wëll ech Pokémon-Kaarte gehat, bësse se raumen. Also hei wierklech déi ganz Geschicht. 2019 sinn déi mengen ech erauskomm, do mam Pokémon, mam, mam, mam Ballon en plus. An déi Comeback gemeet. Du hues all 6 Stonne mengen ech am Spill quasi esou Ballon opploppen. Dat heescht entweder du kriss se esou, kriss mat engem Pokéstop, Oder eben och duerch déi divers, wéi soll ech et erklären, Rocket Radars an och den Rocket Boss huet och e spezielle Radar. Mir maachen deen hei nach séier fäerdeg, ass e zimmlech large Géigner hei mam Garados geet dat zimmlech gutt. Och de Garados ass ass am Set leider net als Shiny, also de roude Garados ass a bleift de Shiny Nummer 1 fir jiddwereen. Mä mir huelen awer elo punkto Shiny hei huele mer dee mol eng Kéier raus, voilà, Kyogre. 1, 2, 3 an hopps. Kuck mer deen nach ze fänken an dann giff ech soen, fänkt mer mat der Këscht u wou se der haut am Fong komm sidd, nämlech Team Mystic. Ech hoffen ech nervt net ze vill, dat ech einfach ëmmer virdru bësse Pokémon Go spillen, mee et ass einfach en Crossover Projet och fir mech. Ech kucken iwwregens och wann dee Projet erauskënnt fir endlech de Final Part erauszekréien vu Pokémon Go, dat war nach d'Celebi Quest aus dem Joer 2020, 2019 wann ech mech net ieren, hunn hei schéin Anorith. deen jo bëssen rout Aen huet, bëssen ze vill rout an blaméiert mech grad wëll ech net gefaang kréien wahrscheinlech. Gutt, d'Këscht ass prett, wann s du elo dra bleifs Kolleg, da leeë mer lass mat der nächster Këscht, nämlech Team Mystique, net Misty, mee déi blo, déi mech och ëmmer aus der Arena geheien an och hei Genau wéi Team Wéiler an Team Instinct. Ech verspille rem eng zweet Këscht un iech. Dir musst mer schreiwen wat dir un Team Mystic sou cool haalt, wisou d'Blanche iech untörnt, wisou der dat do wëllt a wisou der 6 Päck wëllt. Wéi gesot, dat ganzt geet och erëm eng Woch virun, dat heescht ufanks Mäerz. Ech soen iech den Datum, Deadline dofir ass de 7 Mäerz, pardon, dach de 7 Mäerz, allez hop, wou mer dat maachen. An dann kucke mer ween dat ganzt gewonn huet. Mir kucken hei direkt erëm an d'Këscht, also mir genau wéi lescht Kéier 6 Booster Packs, eng Trainer Promo, e schéine Pin. Dat ganzt ass och genau wéi déi aner Këscht ëm 25 Euro, heiansdo e bëssen driwwer, heiansdo drënner. Fir 6 Päck ass dat awer denken ech en angeneeme Präis plus eng Promokaart. Ech mengen net dat een hei fir bedruch ginn ass. Maan d'Këscht mol direkt hei op. An da kucke mer direkt wat dran ass. Och déi hei Produit, wéi gesot, lescht Kéier och alles bei TSG Generation kaf. Ech presentéieren iech hei d'Coder fir d'Spill. Net vergiessen, déi muss am Spill aginn. An dann maache mer hei direkt op. Sou, hei kenne mer den Trick schonn. Nämlech esou. Ganz professionell opmaachen. Also d'Promokaart vum Blanche, mir gesinn et och hei. Do ass Schwert und Shield drop. Dat ass eng schéi Prompt, ganz schéin och am Background mam ganzen Äis, mat Äiswell e bëssen, sou waassereg Äis an och e schéinen Himmel, sou déi Polarliichter. Sou mir gefält déi Kaart, ass eng ganz schéi Promokaart, ass dann awer och elo mol dran. Kucke mer mol, ob mer dës hikréien. Ah, d'lescht Kéier net hikrutt. Sou, do hu mer Trikot. Mä hei, dann hu mer Trikot, voilà, ass Spak fort. An da leeë mer Päck, dee Pak kënnt zréck. Leeë mer mol hei fir d'éischt an eng kleng Analys vum Team Mystic Logo. Kucken, ob ech nach de Pin vu virdrun hat. Jo, deen hunn ech. Hei si se. Da kucke mer nächst Kéier den drëtten nach ze maachen. D'Codekaart hat ech och iech zu entdeckt. Voilà, déi presentéieren ech iech hei. Déi hei huelen ech elo mol ewech, fir e bësse Plaz ze hunn. Hei kënnt dann d'Blanche an da gesitt der erëm 6 Päck, déi mer elo zesummen opmaachen hei. Wéi gesot, Rocket Invasioun, déi ass mengen ech och en plus an Dortmund deemools déi éischt Kéier erauskomm. Mam Loftballon an alles. Ech kucken, wann ech nach Videomaterial hunn. Wir waren um Wee scho fir heem an du has dann eng Stonn laang Team Rocket als Fotobomb mat dobäi. Kucken do puer der anzebauen. Also Rocket schonn iwwer zwee, dräi Joer ënnerwee an huet och säi Wee gemeet an et sinn ëmmer deelweis Events, hei gëtt elo feiereg, wou dann d'Pokémon wiesselen, déi Krypto-Pokémon och Blanche hei an soe mer ëmmer ass d'Aldi an d'Lidl Versioun aus dem aus dem Discord, wéi ech ëmmer sou schéi soen. Onix, Magikarp, Pidove. 2019 huet déi hiren Debut gemeet an och Team Mystic hat do net vill zum Radar. Squirtle an eng Kéier de Conkeldurr an der V-Versioun. Déi loosse mer da mol schéin do brav leien. Also och déi Kaart nach net allze oft gezunn. Freet mech ëmmer, wa mer déi zéien. Sou, nächste Code fir iech. Bei der Kaart erëm no vir, der kennt de Kaartentrick. Geet et hei auf in den Kampf. De Slowbro, Zatu, Stalos, Pidove, Bisaflor, äh Bisasam, pardon, war mer schon e bëssen ze wäit, de Griffel, Charmander, Melton, Steelix an eng schéin Litarking Full Art. Déi ass richteg nice. Weess net ob ech déi do schon hunn, misst ech emol kucken. Maache mer och direkt 77, hu mer déi schon? Wann net, da kënnt dir se froen. Séier eng Kéier kucken, Nummer 77. Nö, hu mer nach net. Dat heescht, kann ech direkt hei dra maachen. Also déi hu mer dann gezunn. Deet mer leed, déi halen ech mol nach. Mee den hei hu mer schonn zweemol duebel. Also wann der Dragonite V braucht an der Full Art, ähm, nëmme go, bleift se da lo dran. Hei hu mer se dran. Also huet et scho fir mech gelount, deen hei Set mat iech zesummen opzemaachen. Do hu mer schonn direkt duerch do Kaart huet nach net gesinn. Kucke mer direkt, also et feelt net méi all ze vill. A mir kucken zum Schluss, ob mer de Projet och mam alles kompletéiert hunn. D'Codekaart natierlech erëm net vergiessen. An da geet hei lass mam elektreschen Kamerupt Lokmodul mat Häerzercher. Jupiter, Charmander, Melton, King Bidoof, den Shaggy, Pikachu, Bidoof an en Garados. Virdrun ha mam goldene Garados gekämpft a lo hu mer hei en dann gezunn an ech mengen dat do gesäit bësse mau aus, dat do gleeft mer jo soss keen. Ech ginn emol erëm erausfëschen hei aus der Sammlung, dat mer dee bëssen nach sou niewebäi bewonnere kënnen. Sou, d'Halschent vun de Päck hu mer duerch, da kucke mer elo wat nach hei dran ass. Muss awer soen, vun de Puls fir 25 Euro investéiert ze hunn, konnt sech dat do kann sich sehen lassen. A mir si jo nach net fäerdeg. Lanenergie, de Chanera, mol och eng Kéier hei begéint, de Spark, Bisas Knosp, King Bidoof erëm, Shaggy, also mir zéie ganz vill Starteren hei, Pikachu, dann den. Ach, wéi heescht se, déi Assel do? Ech kommen net op den Numm. Wimpert op Englesch. Alola Rattata, Magikarp Amiverse an en Bisaflor als Holokaart. So, fënnefte Pak, zweetleschte Pak dann, dee mer hei kucken zesummen. Also Dir gesitt och ëmmer e puer Biller hei opploppen. Wéi gesot, e bëssen Team Rocket haut als Thema geholl. Vergiesst net beim Giveaway matzemaachen. Nächste Pak, nächst Chance. Unlicht, Lunastein, Uffizant, Candela, Impott, Alola Rattata, Pidoof, ëmmer sou traureg op senger Schaukel, huet keng Kollege wéi et ausgesäit, Beberak, den Biberel, de Bisaflor an de Pikachu mat der cooler Kaart als Holo-Versioun. Sou, komme mer dann bäi Last Pack Magic vläit. Codekaarte mol vläit esou besser leeën. Déi lescht Méiglechkeet fir haut vun de Päck hier, wéi gesot, kann sech awer weisen a mir hunn och vläit elo eng Méiglechkeet nach eppes ze zéien. So, kucke mer dann. Nächste Code fir iech, dee leschten. An da weisen ech iech hei déi lescht. Jo, net ze traureg sinn, nächst geet virun. Also mir si eréischt am Ufank vum Projet, kommen nach ganz schéi Saachen dobäi. Waasserenergie, Candela, de Shillock, Ariados, Pidoof sëtzt och ëmmer sou traureg op senger Schaukel, Beberak, Biberwell, de Fleckmann, dee wëll ëmmer Fësch sou unlackele mat sengem Schwanz, den Ambidiffel, Melmetal, Holo Rare an zulescht, voilà, du mer dann de Charizard hei gezunn. Am Rare. Ganz schéint Muster en plus en ass am gaang ze fléien an der Welt ronderëm. Hat mer lescht Kéier net gezunn, huet eis dës Kéier erëm. Fun Fact, et ass ëmmer een deen eis feelt vun den 3 Startentwécklungen an dat ass dann dës Kéier den Turtok. Vun de Pulls hier 25 Euro ausginn, mir si bësse mat engem Minus vläit rauskomm, mee op jiddwerfalls denken ech, wa mer een hei esou gesinn, dann ass alles gesot. Ech hoffen dir packt Team Go Rockets. Wann der Hëllef braucht, sot mer Bescheed. Et ginn och sou vill Tutorials an alles fir déi richteg géigneresch fir d'Géigner ze klappen an och klengen Tipp nach, der kënnt ëmmer erëm mam Numm vum Ganzen erausfanne géint wat der grad kämpft. Dat war et fir dës Episod. Net vergiessen, wéi gesot, huele mer eis nach eng Kéier zréck. Mir hunn e kleng kleng Giveaway lafen, leeft dës Kéier bis de 7 Mäerz. Sidd also wanschgriff dobäi a maacht mat. Ech wëll se lass ginn. Ech wëll weisen, dat ech staark sinn an d'Kaart net selwer opmaachen. Wéi gesot, d'nächste geet dann mat mengem Favorite lass, mat der gieler Këscht. Dann hu mer déi 3 komplett. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an dann leeë mer déi nach eng Kéier schéin hei sou beieneen. Gesi mer eis nächst Kéier. Kap op den an eraus. Let's go. Ciao ciao.